Hayırlı gün, hürmetli, yok, yanına başlayalım. Başla. Hayırlı gün, kaderli balalar, hürmetli orta eşeyler, ihtiramlı okutusu terbiyesiler. Bugün biz Ural Batır eposu boyunca engemenin ikinci söyleşini başlaydık. Kişi minhezge kağıt hem kalemler tutup gelirken Ural Batır eposu kuluğu da bulha bir heybet dedim. Haber biz Ural Batır eposundağı kayı bir simbollar hakkında yazayık. Bu eposta Tura mağnağı hem kineyehe. Turağında etkenmezge. Etiyek Ural, ol eposta tüp giroy. Bütün hal vakıgalar bizim Ural menen beylengen. Kineyehe, Ural bizim tuğan yerimiz, tüyegimiz, toyanısımız, ışanısımız, kilesegimiz, bulmuşumuz, hem küsümüz. Hımay, ol koyaş menen kuştar batçalığı Samraldın kızı. Ural Batır'ın üçüncü keleşi, İdil'din esehi. Epos boyunca qarahaq, kineyahi ol Başkır halkının ruhu. Ölümhedlik sağılışı. Çünkü koyaş ölümhed. Hem onun kızı bulgan Hımay ölümhed. Çünkü ol yavay kişi tügül. Yavay gına obraz tügül. Ruh, matırlık, yakşılık, akıl, namus, doğruluk düşüncelerini toplagan bir obraz. Bu düşünceler kişilik dünyası için ölümhed. Akbudat menen Bulat Kılıç Hımay kolunda. Akbudat bizim ol ruhi güç, ol halık ruhu. Bulat ol kuvvetimiz. Hem o şu iki düşünce Hımay kolunda. Hımayga onu esehi koyaş bile gitken. Demek eseyden eseyge bizim ruhi güçümüz hem başka motor sıfatlar eseyler aşağı küçültügen huydu. Çünkü epostala etilgen men eseyimden nurundan nurlandım di. Eseyimini yenşişmeye onda yoğundurgan di. Demek bütün motorlukta bütün ruhi güçtüle Hımay eseyden algan. Artaban indi biz buna şuna nık ihtiyap durga değişmedi hem ballarımızı terbiyelegen sakta, yeküydi terbiye algan sakta bir nimegele haltanmay, aklanmay. Biz fakat balaga üdübü terbiye verilge değişmedi. Üdübü degen indi eseyler. Mektep şulay etmey, yeki ballar vaksa bulay etmey tip değil, gailele tüp terbiyesi ol esey. Kayı bir gailelerde, kayı vakitte atahı terbiyelemey, bana atahı tigit terbiyelerde değiş, balanı karaya değiş degen fikir var, bıldırız. Atay bala için var, gailele bulga büte meşakkatlerdi küterişirge değiş. Lakin tüp terbiye, ruh terbiye. Bala ese karında yapkan sakta ruh terbiyeline başlay. Hem ortaban esey hütü, esey yılılığı, eseyden kumir yılılığı aşağı kile. Buna oşunu kurhetirge tilegen Ural Batır eposunda halık hem Hımay obrazı aşağı. Yendirdi kart olanları Ural menen şülgende, ikihinde Arıflan'a atlandırga kisabet bu hakta etkeyin degende. Arıflan ol, gayret, kıyılık, hüs kuvvet, mahirlik, uhulluk. Arıflan'a bir ninde sıfatlar bildeleye alamadı Arıflan'da mı şu sıfatlar bütüyle kişi zatlı kişiler olurga deyiş hem Arıflan'a atlandırıl demek o şu sıfatları terbiyelev degen hüyet. Kisemin eyttimin de Ural Batır epostan adağına tiklim Arıflan'a atlandı hem Arıflan'dan Akbudat'ta küse şülgen indi Arıflan'da Ülinin Arıflan'ı tukmak kaldırıp deyuge atlanı. Deyuge atlanıdı. Men kişi eytip ötkeynim.
Дeye ул, дeye узатлы кеше. Демәк, ул дeye узатлы кешеләр ягына сыга дигән һүз. Ул әлбәттә тормышта дeye атланып йөрмәй, ә мин әйттем бит инде, был символик образдар. Бында Урал батыр эпосында бөтәһе кешеләр, тик уларның эске булмышына карап кына әзрәкә, аждаһа, йылан, дию дигән атамалар бирелгән. Демәк, без хәзер ошо символик образларда белгәндән һанда бик күп әле ян шишмә нимә ул, Кот тауы нимә ул, һәм башка шундай образларга һез үдегез Урал батыр эпосын укыгандан соң матур итеп җавап бирә алырсыз. Төп аскысы менә ошо. Демәк, Урал батыр эпосында ул киная менән әйтелә төп фикер. Ошо төп фикердән кинаяһын аңлау өчен без телебезнең нескәлеген белеп кенә түгел, ә тоеп белергә тиешбез. Тоеп белү өчен без туган телдә аралашырга тиешбез. Өлкәннәр белән туган телдә аралашырга, халык иҗаты укырга, җырларга, борынгы җырларыбызның искитмәле һүзләрен аңларга һәм уларны отып алырга тиешбез. Шулай итеп, телебезнең нескәлегенә ия булгандан соң, без халык иҗатына һалынган фикерне, фәлсәфәне, акылды үҙебеҙгә йоҡтарға алырбыҙ. Халҡыбыҙ бөтөн аҡылын үҙенең ижадында һалған. Дәреслектәр яҙып ултырмаған ул, балаларға киләһе быуынға үҙ аҡылын ижады аша тапшыра килгән. Һәр халыҡтың үҙенең тәрбиә ҡанундары бар. Бөтөн халыҡта, бөтөн кешеләрҙә, бөтөн ата-әсәйҙәрҙә бер үк маҡсатҡа ынтыла: балаһын кеше итеп тәрбиәләү, киләсәккә яҡшы кеше итеп тәрбиәләү. Ләкин уның юлдары ғына һәр халыҡтың үҙенсәлекле. Артабан мин ике образдан ныҡлап туҡталырмын тинем, сөнки беҙ хәҙер Урал батыр мәктәбе майҙансыҡтарға сабашланыҡ. Байтаҡ ҡына гимназиялар, ундай майҙансыҡтар асты. Бына Рухият байрамы үткәргән саҡта бик күп мәктәптәр ҡатнашты. Рәхмәт уларға, директорҙарына, уҡытыусыларға, айырым үҙ теләге менән ошо мәктәпте асырға тотонған тәрбиәселәргә бик рәхмәт әлбиттә. Һәм улар әле мин йүнәлеш бирәһе эште башланылар да инде. Урал батыр тигән ярыш үткәрәләр. Һомай һылыу ярыш үткәрәләр. Урал батыр ярышында әлбиттә иң беренсе оһоллоҡ, көс, ғәйрәт һәм төрлө һөнәрҙәргә ия булыу. Әйтик, башҡорт егеттәре ниндәй һөнәрҙәргә ия булған, ниндәй маһирлыҡ, ниндәй ҡыйыулыҡ, ниндәй көс, ғәйрәт һәм ниндәй күнегеүҙәр менән ул үҙҙәренең физик йәһәттән көсөн ишәйтә килгән. Хатта мына мин тормош сабаҡтарында әйтеп киткәйнем, башҡорттың бик һирәк ауырыуы башҡорт егеттәренең, һуғышта ҡатнашҡан яугир егеттәрҙең һәм ғөмүмән башҡорт егеттәренең һирәк ауырыуы. Хатта ҡайһы бер һыуыҡ тип ауырый торған ауырыуҙарҙы алар ауырыуға ла һанамауы тураһында яҙып ҡалдыралар һәм уның сәбәбен дә әйтәләр. Әгәр ҙә берәйһе башҡорт һабантуйына барып, шунда башҡорт егеттәренең ниндәй күнегеүҙәр менән шөғөлләнгәнен, ниндәй ярыштар үткәргән ҡарап торһа, әлбиттә уларның физик сәләмәтлегенең сәбәбенә төшөнөр инек. Демәк, беҙ үҙебеҙҙе тәрбиәләү өсөн ана шул физик күнекмәләр, ниндәй физик күнекмәләр булған башҡорт балаларының, шуларның бөтәһен дә үҙләштерергә тейешбеҙ. Демәк, ҡыҫҡаһы, Урал батыр беҙгә ул камиллыҡ, сағылышыҡ һәм беҙ Урал батыр
исемендәге ярыш үткәрәбез икән, димәк, егетләрне камиллыкка ынтылышына ярыш дигән һүз. Икенче яктан Урал батырның холкы. Менә булга әлбәттә ярыш үткәреп булмай холкына сифатында, ләкин белеп куярга тиешле. Урал бәләкәй сактан ук кызыксынусан. Ул бүтән тирә-яктагы тормыш менән кызыксына. Ул төрле һораударга җавап эзләй. Һәм бер вакытта үзенең башына килгән уй менән генә һәгымта яһап куймый. Мәсәлән, үлемде үлтереп буламы ул дигән һорауына җавап алу өчен ул урмандагы бүтән янияләрен, куштарды бала, атаһынан һораша. Ул атаһына кабат-кабат һораудар бирә. Һәм бүтән ошо җавапларны туплап алып, үтендә нинде һәгымта эшләй. Димәк, әле үлемде үлтереп булу тураһында, булу булмау тураһында әле анык кына һәгымта яһай алмагач, ул дөнья дип сап китә. Менә шулай итеп, бер яклыгын әйтеп, үз миенә, үз зиһененә килгән генә фикер менән ул бер вакытта һәгымта яһамай. Урал батыр ата-әсәһенә карата бик хөрмәтле, чөнки шүлгәндең кыек юлдан китүен, юлдан ядуын күргәс, ул иң тәүге һүзе була. Атамдың хакы өчен, әсәмдең хакы өчен ди. Менә ата-әсәһенең хакы өчен, уларның намысын уйлап, әсә имезгән һөттең паклыгы өчен, һин менә бул кыек юлдан барырга тиеш түгелһең, уларны уйларга тиешсең. Улар алдында һинең намысын тода булырга тиеш дип өгүтләп карай шүлгәнде. Димәк, шүлгәнде шайтып өгүтләй икән, Урал батыр үзе һәр вакыт атай менән әсә алдында намысының тода булуына ынтыла. Артабан һәр вакыт гадел Урал батыр. Бер вакытта ялган һөйләмәй, бер вакытта юхаламай. Ул алдамай, ул туранан-тура бөтәһендә әйтә. Хатта үгез менән көрәшкә сыккан сакта алдан иткәртеп куя. Һәм Дүрт батыр менән көрәшкә сыкканда алдан иткәртә. Мин бары җиңәчәкмен дигән ютыкта. Менә шулай итеп, ул үзенең менә шу көрәштә ябай көчле булуын гына түгел, гадел булуын да күрсәтә. Димәк, Урал батырда гаделлек өстөнлек итә. Ул бик кешелекле. Һомай менән осрашкас, Һомай әйтә, минең һылуым югалды ди. Әгәр дә һылуымды алып кайтсаң, мин һиңа Йәншишмәнең юлын өйрәтәм ди. Урал батыр шунда ук риза була. Шунда ук риза була һәм барып Айһылуды алып та кайта. Менә эпоста укыган сакта ябай гына бер батыр итеп түгел, уның менә шул аңгай сифатларында игътибар итеп укып, ядып алалар. Ядып алу Урал батыр шулай, Урал батыр булай дип кенә түгел, ничәнче юлда, нинди һүзләр әйтелгән, ничек итеп һүрәтләнгән Урал батыр, менә шул хакта ядып алһагыз, бик һәйбәт булыр. Артабан инде иң зур батырлыгы Урал батырның, әлбәттә физик көчтән тыш, аның рухи батырлыгы. Намыс батырлыгы. Ул нәмә эшләй? Ул үз хатаһын таный. Үз хатаһын тану, ул барыр бик зур батырлык. Бик күптәр, әгәр дә хаталана икән, я аклана, я һылтана, яки кемдер икенче кешене гаепләп куя. Урал батыр үз хатаһын таный һәм хатаның нимәнән гыйбрәт икәнен халкына әйтеп бирә. Мен фақат үземә генә ышандым, үз көчемә генә ышандым, мен башкаларга таянмадым ди. Һәм иң мөһиме, нәмә ди, ул уем күлдәрнең һыударын эчмәгән. Үзе ана шул күл һуын эчеп, эчен бысрак менән тултыра.
Бысырақ неме ол, мына бүгінгі заманда бұл фәһімді нисек аңларға тиешбіз. Түрлі фикірдерден тілеген ендей ышаныр, ышанмас, ялған фикірдер тарала, оға ышанып, істен үйді-біді ашап, үйді-біді бүтіріп, рухыбызды хындырып, жүрейбіз екен, бізді bütün немеле еңесек. Осыраклы килip юккан ауру да еңесек, тормышта алган аз гына күңелһезлектерди де еңесек. Шуның өчен Урал батыр мына ихтияр көсенең, рухи көстең бик югары булырга тиешлеге хакында әйтә. Һәм шуныһы кызык мына Урал батырдың bütün fikrin Humay devam eder. Ул Урал батырды тыңлап тұрып, Урал батырды хүзләрен кабатламай, ул үзе шундай акыллы. Демәк, Урал батыр белән Humay бер-берен табышкандар икән, һәм гаилә коргандар икән. Демәк, уларның фикерләре тап килгән. Humay Уралга караганда тәҗрибәлерәк. Çünkü Урал батыр туп-турагына тура юлдан китәле бара, һанап та тормай ул, әллә булай дип әйттем икән, әллә шулай уйланым икән дип белмәгән дә уйлап тормай, нимә ишетә шуга ышана, җиңергә икән, җиңә, көч кәрәк икән, көч файдалана, Humay һанай. Мәсәлән, Шүлгәндең әйтүенә, һүз бирүенә, Урал батырга мин башка улай итмәячәкмен, мин инде яңышмаячакмын, мин атай менән әсәйем алдына тода намыс менән кайтасакмын дип әйтеп тә, шул ук вакытта Урал батырды үлтереп, уның Акбузатын һәм Булатын алырга ине дигән уйлап торган Шүлгәнгә Урал батыр ышана куя. Шул ук вакытта Зәркүмде ул күреп тора, елан икән Зәркүмдең. Һәм Зәркүм әйткән һүзләргә ышана һәм аның менән китә. Әлбиттә, Зәркүм әйткән каһкаһа батшалыгына китеп барган сакта уйлап куя. Мин һанау өчен барайын дип. Ләкин шулай булса, Зәркүмдең үгетләвенә карап китәле бара. Humay улай дип һүзгә тигәндә ышанмай. Ул иң беренче шуныһы кызык, Humay кешенең хатаһын, кешенең типына үзен уратып алган шул кеше затлы кешеләрнең дә дию, елан затлы кешеләрнең дә һүзенә генә ышанмай, ул һанап карай. Һәм һанап карап, уның һин бит шулайһың, һин булайһың дип әйтмәй, үзенә үзен күрһәтә. Күзгенән күрһәткән һымак. Әйтик, Шүлгән Humayга өйләнәм дигәс, әйдә һин ярышып кара, таш күтәреп ыргытып кара. Һин гомумән әгәр дә ярышта еңһәң, әлбиттә Акбузатты һиңә бүләк итермен, Булат кылычында ти. Һәм Шүлгәннең үденә уның көчсезлеген күрһәтә. Һәм Шүлгән инде аркабан Humayга тәкъдим яһарга ояла. Урал батыр белән Шүлгән Humay иленә килеп осрашкас та, икеһенең дә холкын белеп, Шүлгәнде ул таный, үзен заманда үзен ашарга дип үгетләгәнде лә таный ул, исенә төшерә. Ләкин буларның береһен дә әйтмәй, нәмә эшләй, кызларга Урал батырды хакларга куша. Урал батыр гадәттә бездә халык иҗатында шулай бит инде, батырлар 3 көн 3 төн йоклай, яки 5 көн 5 төн йоклай. Урал батыр 5 көн 5 төн йоклай. Менә шул 5 тәүлек йоклаган заман вакытында Humay кызлардан хаклатып куя. Бәлки дә Шүлгән төндә килеп аны берәй мәшәтеп куя. Чөнки ул Урал батыр белән Шүлгән һөйләшкән сакта, Шүлгәннең хәрәкәтенә, аның үзенең тотышына, һүзләренә игътибар итә. Уралдың бында бер дә эшле юк. Ул үзенең акылын бирә, Шүлгән вәгъдәләр бирә икән, ышана, һәм иң арактан гына мин яңлышканмын дигән һүз әйтеп куя.
Одақтан да Humay батшалығында біз көріп тұрабыз, ол атағына болған мөнәсәбәтен кеңеш алыр болса, бір мәхәл етірге болса, ол атағын сақырып ала өйден янына, әйтейік, Айһылуды жол етірге қайтарайық, әсәхи янына тегес атағын сақырып ала, һәм атағы сынапта Айһылу әсәхи янына қайтып әдірәк жол етін. Çünkü ol жоғалып жүрген сағында көңілінде түрлі кешіріштер болғандар, һәм жол етіп алырға тиіс деген пікірменен оны әсәһенә қайтарып жіберәләр. Һәм бұны Humay яңғыт хәл итмәй, атаһы менә кәңәшләшеп хәл итә. Һәм Айһылу ай янына кайтып китә. Һәр вакыт кәңәшләшә Humay. Her vakit kengəşləşə, həm әйтеп кеткәнемсә, кеше менән һөйләшкән сакта, ул оның һүзенә генә түгел, хәрәкәтенә, карашына, үдән тотышына игътибар итә. Менә шундай һынсыл Humay. Һәм без ушунан фәһем алып, үдебездә кешенең һүзенә генә түгел, чөнки халыкта һүз бар бит инде, телдең Hüyege yok. Ol әлләнчә төрле һөйләй ала дигән. Бына хәрәкәт, ул бөтенләй икенче хәрәкәттә үзгәртеп булмай. Хәрәкәттә алдап булмай. Алдап әйтәйек, ишара эшләп булмай. Алдап кул һелтәп булмай. Һинең эске кичерешең хәрәкәтеңә күсә икән, аны аңлай алһаң, һин шунда ук асын һөйләйме, тогры кешеме бул, әллә ике төрле һөйләйме, һин аңлай аласаң. Һәм менә шундай bir көрүдән, bir ишетүдән һагында яһуягында булмагып, яйлап кына һанап карап, халыкта бар 3 тапкыр хына дигән, кемендә 3 тапкыр хынагандан һуң гына кеше тураһында һагында яһарга кирәк, һәм әйтә торган фикереңде әйтергә кирәк. Димәк, Humay безнең күз алдында бик халау, матур кыз булып күз алдына баса, һәм буны эпоста шүлгән күзеннән хүрәтләйләр Humayның матурлыгын. Икенчедән, ул бик акыллы, һәр вакыт акыл менән эш итә. Өченчедән, бик сабырлы һәм туган янлы. Туган янлы. Ул Айһылуды алып кайткан Уралга Ен Шишмәнең юлын өйрәтә. Ен Шишмә бөтә эпоста төп һүз, ана шул Ен Шишмәне эзләү, уны табу турында һүз бар, һәм иң изге төшенчәгә әйләнгән Ен Шишмәнең юлын өйрәтә. Димәк, үзенең туганы менән менә шул төп изге төшенчәне Humay типәтин күрә. Хәзер без димәк, Урал батыр менән Humay образларына шундай характеристик биргәндән һуң, уларны хүрәтләгәндән һуң, без конкурста немәшәргә тиешбез. Хәзер әйтәйек, Урал батыр конкурсында күз сынашу. Humayда немәшәргә тиешбез. Humay Гоммән менә Урал батыр эпосындагы кызлар егетләргән бергә кем түгел. Шул ук менә миннән еш кына һорайдар, кызлар угатынмы? Угатын әлбәттә, мәргәнлектә һанашын. Кызлар да мәргән булган һәм уктан ата белгәннәр. Менә икенчедән Урал батырда тагы шундай ни бар. Ат кырыклаган кыз турында ла һүз бар. Әсәйем тибиңә ат кырыклап бирде. Димәк, киек, кырагай, атты кырыклау ул бик көчле ирләргә генә хас булган сифат. Бында кыз кеше, хатын кеше ат кырыклай. Эпоста хатын-кызлар образы бик матур бирелә ул. Хатта Урал батыр
Мына Урал батыр иң тәуге батшалыққа барып, Қахқаһа батшалығына барып сыққан сақта, онда қолдар шул тиклем жонсудар. Һәм хатын-кызлар инде киемдәре тузып беткән, үҙҙәре жонсу. Андагы сагыштырыуҙар бик матур итеп күҙ алдына килтерә мына был жонсу хатын-кызларҙың. Һәм Урал батыр бер ҡарсыҡ янына барып сыҡҡас, ҡарсыҡ балаһын эргәһендә итәгенә ҡаплай биреп баҫып тора бит инде. Урал батыр килеп, һеҙ минән ҡурҡмағыҙ, мин һеҙҙе ҡотҡарырға килдем тигәс, был ҡарсыҡ нәмә эшләй? Күҙҙәрен ҙур итеп ҡарап ала. Тимәк, Урал батырҙы һынай. Һанан турайта. Минең рухым һынмаған, миндә әле ихтыяр көсө бар тигән һүҙ. Һанан турайта, сәсен ҡолаҡ артына ҡыҫтырып ҡуя. Мин һинең менән матур итеп типәтең һөйләшә алам тигән һүҙ. Бына шул тиклем жонсу итеп һүрәтләнгән хатын үҙенең кешелеклелеген юғалтмаған. Кеше сифатын юғалтмаған. Кеше затын юғалтмаған. Ҡыҫҡаһы, ҡабат-ҡабат әйтеүҙең әлбиттә зыяны булмаҫ дип уйлайым. Урал батыр эпосының һәр юлына, һәр һүҙенә иғтибар итеп уҡыһағыҙ, бик ҙур фәһем алырһығыҙ. Бик ҙур фәһем. Хатта иғтибар итмәй уҡып киткән юлдарҙа ла әллә күпме фәлсәфә, әллә күпме ғилем, әллә күпме аҡыл ята. Рәхмәт иғтибар өсөн.